My people, una good morning. Na me again, Naomi Oduwa from Edo State Market Blog. Today we come Uselu Market, come show una wetin dey inside market and wetin price dey talk for market. No forget to subscribe to our YouTube channel. No forget to comment, like and share for our Facebook page. So today we go carry una waka around market, make we see wetin price dey talk. My people, una well done as una join us. Thank you. Na inside Uselu Market for Oga OG shop na we dey so. As you can see, im dey get ready for the day market. So we go just ask Oga OG about some price of some certain things so that we wey still dey house we go get idea of how the things dey go. Oga, happy New Year, sir. I wish you the same. So we just wan know price of some kind things for inside market. Make our people wey dey overseas and even the ones wey dey house, make dem know how things dey go for Uselu Market, even for your shop here. How much be bag of rice for this January? Na some na like January, like December na e even cheap pass for December pass now. Now last year December, as we enter January, rice come increase again. So the price of market now e dey increase every day, every day by day. The price no dey stable. You see, as you take buy today, if you go market, you no go see you take buy. I no fit tell you say how much e dey sell am now, because price may still change tomorrow. We no get fixed price now. Okay, but as at today na how much? And na like some day na 60,000, some day 75,000, some day 58,000, some day 56. So na see, my rice never come now. So all this one wey dey here now, like this one na custom. My rice never come. This one na like wow and the other type like mango get pass this one, but the rice never really dey now. Okay. So the price of market na no dey stable now. But as you take buy today, no be say you take buy tomorrow. So I no fit talk say this one na so you come give your wife 60,000, you come market na come see am say na another price na e go be. So as person take buy, na so you go take sell. Okay. The market no get normal price na so e dey, because price dey shake, e dey wave. Okay, Oga, thank you. But what of other things like this poundo and semo? The poundo, this is semo now. This one na 20, this one na 10 kg. Like this one na 10 kg. Yeah, this one na big pass. Okay. Followed by other one. Like this one na 20,000, 21,000 for one bag like this. This one na 11,000. This one na Ayoola, this one na BBC. Na e get different, different type. No, this one dey different than this one. No, sir. This one higher than this one. This one na 2 kg. We sell this one 4,300. We sell this one 4,000. Okay. Na so e take be. The price na never dey. So the price of semo and poundo na the same thing? No, this one na, this two na poundo, poundo. See semo for here. Okay. This one na 2,000. This one na 2 kg. Okay. This one na 2,200 for 2 kg. Okay. While this one na 10,500, 10 kg. But other product, this one, semolina. This one na 10 kg already, 10,000. This one na 5 kg for semolina. Okay. This one na 5,500. Okay. The price of market, e never dey, never balance short, because every day dey go up. Price never. So what about Indomie? I know say Indomie. Indomie, yesterday, they even put money yesterday sef. As you take dey buy before. So this carton now, e don reach 6,000. No, never na 5,500 dey sell. But all that, like all this, you know, hungry man, the belle full. All this one don add money. Like all this one. Like Super Pack. Okay. I get what they call hungry man. Like, none of them never dey na sha. Yeah. All of them don put money. Okay. 2,200 from yesterday. So as person take buy, no be say take dey, no fit dey say, like, my wife buy am 6,000, you buy am 6,000 today. You let tomorrow you still give am 6,000 naira. Wait. The price go change. So small small things like all these spices. Okay, there is spices. Spices. They This one I never to go market for that last year market. This one. Never go market for all these spices. Na e still dey as usual. But like all this, no, all this one don go up. Price never balance sure. Even tomato now, I only hear am say just the kind of tomato want people money from tomorrow. Like all this one. Okay. So na from there notice say thing go there this year well well. Okay. Oga, so one last question. Wetin you think say be the main cause of say all these things dey rise anyhow? Na the thing make am dey rise na the cost of production. All this gas, fuel, that be number one. Transport dey there and road no good. That be my own plan. You say make am dey there. Okay, Oga, thank you very much. Today, God go make you sell well well. So, my people, na the price updates be that for all the things waka inside market. Still dey give una price update on certain things as e dey go for inside Uselu market, so that una sef go still dey get idea of wetin price dey talk for market. Some of all these natural spices like ginger, garlic, wey be say dey make food dey jollimentate for people. So we go just wan know, Mama, wetin be the price of things like this ginger now? How much you dey buy am before? This before, we dey buy am bag. We dey buy am 40, 45, sometimes 44. But now na 75,000. Huh? 75. Buy am now. Huh? Transport, dem go say transport. Wey be now, instead of 2,000 before, now na 1,000. Huh? Now na 3,000, 4,000 wey dem go take carry we be. No be the head of the thing we go. This one na ginger na, we no dey see 100 naira again na. This one na 500. If we no sell am like that, e no go correct. This one na 200. If I no sell am like that, na e no go correct for the transport. Eh? Na e cause am, na the transport na e dey kill everything. Mama, okay, Mama, another thing we wan still know na groundnut. This groundnut na the one dem say dey make soup, abi? This one na for soup, abi? Dem dey carry am for bag. Okay. Mama, how much this groundnut take come now? The groundnut now, I think dem say na, well, 250 now for bag, that big bag, 250. Before, na 100, sometimes 80,000 we dey take am. Because of the transport. Na the transport just dey kill everything. Not matter say na say dem the thing no dey. Na the transport. Na transport na e dey kill everything o. Mama, wetin dem dey call this thing? Huh? Wetin dem dey call am? And they get the thing wey we dey call am for Benin. We dey call am Igimiahia for Benin. Igimahia. Okay. Okay, Mama, now all these things now wey you dey sell so, for December and for this January, which time the price dey better pass? E no get the time. You know say all these things get seasons. All the whole thing get season. The season of this one now is quite different. If the season come now, e go dey cheap. Like that for pepper soup now, the time of new yam, na the thing dey come out. This one now, na the time of dry season, this harmattan, na this one dey come out. All these things, I get their season. Say your own, wetin make you feel say all these things dey go up na because of transport? Transport, yes. Na transport na e dey cause am. Talk say no be transport. Even Ore wey I dey go now, before, how much I take go Ore and come back? 2,500. But now na 6,400 or 6,700 na e dey carry me reach am, go and come, come Ore. Okay. Madam, See the transport. Thank you so much for your time. We just pray say today, all the people wey suppose buy your things, dem go locate you in Jesus' name. So my people, na im be the price update for all these things wey our EA follow us talk about, ginger and the rest. So my people, na inside CDJ Venture for Uselu Market we dey. As una dey see, dem dey deal on different type of detergent. So we wan know, madam, because I dey see different type of detergent. I dey see Wow, Clean dey, Easy, even the one wey I no know before, Kampe dey, hot pepper powder. I dey see different things. So we wan make you give us each of them, the price update wey e be. For example, Wow now, how much dey follow Wow for carton come now? Wow now is 5,350. 5,350. For the carton. So inside now, how much you come take dey sell, like the roll or half carton? Like the half carton should be 2,650. Okay. Because we deal on half carton and carton here, so we don't sell retail. Oh, okay. So what about Clean detergent? Clean detergent now is 4,950. Okay, so Wow cost pass Clean? Yes. Okay. The small one is, while the bigger one is 5,650. No, 5,550. Okay. Okay. So na im be the difference. Then I see one. This one is the smallest one, the normal price. While the other bigger one is there. Okay. E get some other ones wey I dey see. Which one be this one? Sanitol. This one is Sanitol. Like It's bathing soap. Okay. And then the carton is 10,200. Okay, this Sanytol now, the carton na 10,200. 200, yes. Okay. So this one be like antiseptic soap. Yes. Okay, so what about Zenta? Like me, I never see this Zenta. This Zenta soap is like Viva, Wow. Okay. No, it's like, what is that? Eva soap. Oh. Yes. Okay. Be like say e new for market. Yes, it's new in market. So this one, how much you follow the carton come? 12,500. Ah, ah, how many dey the carton? I don't really know. Let me check. Excuse. The eight for one carton. Okay. What about Good Mama? Good Mama, we have different type. We have the lemon. Okay. We have the Flora. So the Flora and the lemon is still the same price. The smallest lemon and the smallest Flora is 4,400. 4,400. Yes. Wow. But before we continue, I wan know this price is so for December and for now, when e take the price e take dey okay pass? It's the same thing. The same thing. Yes. Okay, so price no add, e just dey where e dey. It's just normal. But December period, I sold my Wow for 5,250, but now it's 5,350. Okay, 5,000. Na small difference na im dey. At least we still thank God for that. So which one be this hot pepper powder? This one is hot pepper, and we still have the Cameroon pepper powder. Okay. So this hot pepper powder, the carton is 2,600, while the other one, Cameroon powder, is 2,700. Okay. Madam, thank you. But e get one other one wey we wan know, like this kampe wey you tanda for outside so, I never see am before. This kampe now na new product for market? No, this kampe is still normal. While this one is the new product, and then this one is quite expensive than this one. Okay, so this white kampe now, e cost pass this one? Yes, this one is expensive. How much follow the white one come? This white one is 6,500. Okay. Then this brown one? While this other one is 4,900. Okay. So this Easy. That one is the bigger one. So that one is 4,750. While the smallest one is 4,100. Auntie, thank you well well. Thank you for your time. My people, una don hear am. Na the price on different detergents wey our auntie for here dey sell, na im be that. Na still inside Uselu market we dey. We dey dey give una price update, how e dey be for everything, foodstuff and everything. So my people, una stay tuned to us. No forget to subscribe to our YouTube channel. No forget to comment, like and share for our Facebook page. Even as we still dey do the matter dey go, make una for fit dey know as e dey be for inside market, my people. Inside Uselu market we still dey. We dey this very beautiful shop, as una see. We wan still know how price dey go for some certain things. Una go dey hear the mama answer us. Mama, Happy New Year. No problem. Happy New Year. Welcome. So we wan know price update on some certain things. For example, Predator. Predator is now 3,500. It used to be 3,000 naira. So Predator used to be 3,000. That's as December o. So December we were selling 3,000 naira. Before this time we were selling for 2,600 naira. So the price don shoot go up small be that. Okay. Some other things wey I wan still ask, 'cause you know say our children just new start school. All this chin chin, Checkers, na im be their Chin chin, before this time we were selling for 900 naira. It's now 1,000 naira a roll. So how much come dey follow the carton come? A carton is now 11,000 naira. Before this time we were buying 9,500. Ah ah. How many dey the carton? That's 120 pieces, 12 rolls. Wow, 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 wow. So what about custard Checkers? Custard roll is 700 naira. I sell it for 700 naira. For one roll? For a roll. Na from December, na this January e shoot go up like that? This January, yes. Wow, okay. Mama, we wan still know Kings and Power Oil, the price different for market. Even Laziz and Golden Penny. As of December, we were selling Kings Oil for 9,000 naira. But today we are selling for 9,500 naira. So by December, we were scared not to buy goods down so that by January, if prices comes down, you'll be able to sell, you'll be able to buy again. But now this January, the prices went up again. So what about Power Oil? Oh, yeah. Is it that very one that is there? Yes. That very one there is selling for five eight. Five eight. So wetin be the difference between this Power Oil and Lazis for price? Lazis price is 9,500 naira for 5 liters. That one is 2.8. That Power Oil is 2.8. Okay. But this Lazis is 5 liters. The Golden Penny nko? Golden Penny is 4 liters. 4 liters. What about palm oil? Because people still say palm oil still dey okay. Palm oil, Okomu is Okomu that I have. Okomu big one is 6,000 naira, while the small one is 3,000 naira. Thank you very much. Mama, thank you. So na the price update for some certain things be this. Thank you, my people. For example, now, all these Pampers and the rest wey you dey sell, how much be Huggies? Depending on the one, foreign, Nigeria, pants, Huggies, Huggies get different one. Okay, Huggies. No, na because of cameraman dey point am. Okay. Huggies. The pants own two five for the Echo, then the Jumbo six five. Okay, okay. So depending on the type, na im the price take different. Okay, how much come be Peak milk for 0 to 12 years now? 0 to 12 months for Peak milk, four two. 4,200. Ah, how much e be for December? For December na 4,000. Wow. What of this Nutribom wey children dey take? How much now? Nutribom now na one seven. 500 extra. 600 o. 600, oh. So all this custard, they are different type. How much? Okay, for example now, Checkers, the vanilla flavor, that one is 3,000. Then the 3-in-1, that one is three five. Then Any Day, that one is 2,000. This Mars Ben, that one is three five. Okay. So what about the normal milk wey be say this Peak milk, Cowbell, Dano and Milo? How much be the price now for this January? Okay, Peak milk price for refill, two five. Dano, one eight. Dano for December na one six. Cowbell for December na one four, but Cowbell now na one six. Milo for December na one eight. Milo now na 2,000. So the thing add small small be that this January. Yes, and we think say January things go reduce because of say company go open for January. But now e come even increase pass. So what about Kiss Kid? Kiss Kid, depending on the one wey the person want. Co-pack, that one, the half of the big one, that one na three seven. Okay. So I also dey see something like Soft Care for here, Soft Care Pampers. Soft Care na the same price with Kiss Kid. The big one, six five, then the half, three seven. This soya milk na children don dey take am well well. How much soya milk take dey come? The big soya milk, that one na one one. The small one na 800. The medium one na 800. The small one na 600. So another thing wey we wan know be say this Blue Band, the one wey get blue cover and the one wey get light blue cover na the same price? No, na the one wey get dark blue cover na im dey cost pass. Okay. What about Carbin? Carbin na wetin our children take dey jolly medicine. I know say that one never still, abi that one still add price? Yes, that one add. December, that one na 500, now na 600. Wow. Okay, we go just still dey ask some kind things. What about the different type of wipes wey we dey see for market for them our babies? Okay, Dr. Brown wipe na 1,000. Prince and Princess wipe, one two. Then this small Soft Care, 500. Then this Veroni, 600. 600. Wait, how much dey follow peg dey come nowadays? Okay, peg we dey sell 600. E dey follow 500 come. Okay, na 500 be the market price, una come resell am 600. Yes, we come resell am 600. This 500 na if you buy am for carton, na im go follow 500. If you buy am one one, na 550 dey follow come. Wow. So what about toothpaste? Toothpaste, Oral-B before, Oral-B na for December, Oral-B na 900. Now Oral-B don enter 1,000. For December, Close Up na 650. Now Close Up don enter 750. Colgate, this one wey dey dey purple carton, sugar and acid, that one na im dey pass, that one na 1,000. Then the rest Colgate na 800. Wow. My sister, how much the detergent come be? All this, especially this big big jumbo size so. Those ones na one one, 1,100 naira. Tissue paper, I dey see some big big tissue paper for there. Big tissue paper na 300. Okay. Thank you so much for your time. We pray say today the people wey suppose locate your store, they go locate am and you go sell well. Amen. Our fine mama here, mama, happy new year. I wish you the same o. So mama, na price of crayfish, garri and boga na im carry us come your shop today. So we wan ask, we know say the crayfish dey come in bag. How much dey follow crayfish come this January? Like December, the thing go down small. Like this January now, e still peak. So we dey buy bag 130, 120. But now na 140 for bag now. 140? For bag, yeah. If una buy am like that, how una come take dey shade am? We dey manage am as we see am na. What to do? We dey manage am as we see am. 140. So if person wan buy one custard rubber, na how much? 7,000. Like me na, like wholesale price, I dey sell 6,000, 5,000. Like you fit see, like people wey no dey see price, you fit see sell 7,000. Okay. But mama, because I know say dem be dey tell me one time say this crayfish, dem say na two type. They say the one wey dem use sun dry, and the one wey dem do somehow. Wetin be the different price? Na the same price dey follow am? Yes. You know say one thing about this crayfish matter, no be everybody know the eye. Like that one wey dem use fire take dry, na im dey sweet and na im dey last pass. Okay. Like the one wey dem use sun, that one, if you put am within some time, e don dey wan dey decay somehow, and e no dey get good taste like wetin fire enter. So na be the difference for wetin dey. Okay, mama, thank you. So what about garri? Like garri, you know say, like at last year, garri be still better small, but now the thing don, we don enter dry season, so the thing dey costly now. E dey costly. Like paint rubber, we dey sell before 1,500, 1,400, but now na 1,700, 2,000, 1,800. Na we dey sell now. So that means the bag, how much dey follow am come for market now? You know say get different type of bag. Some dey na five line line dey, some dey na six line line. Like that one now na 20 something thousand. We follow am dey come. At reach of that December time, we dey buy am like 18, 19. But now it's 20 something thousand. So what of all this bonga wey you just arrange fine fine like this? So all of them are the same price? No, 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 no. Okay. Big one dey, small one dey. So na different different price. Some dey 400, 500, 300. Okay, so depending on the size. Depending on the size. Like egusi now, that one still dey. Okay, how much be egusi now for market? Like now, at last year, egusi still better small. You know say we don dey enter the season wey dem take dey plant. So egusi now, e don dey go up small small. We dey sell rice rubber, like the hand hoe, 7,000, the engine 5,500, 5,000. So na so we dey sell am. Na ogbolo come be the case, na that one there. So how much dey follow ogbono come? Ogbolo like cup now, we get different type of ogbolo. Like me now, na the Warri own I dey deal with, Warri and Bayelsa, because that be the good one. Okay. I dey sell cup at, na wholesale price I dey sell. I dey sell 1,500, 1,200, rubber 14,000. Like rice rubber, 14,000. So if you wan buy the bag now, like the bag, we dey buy am 280, 300 for bag of ogbolo. At last year, last 2 years, we dey bought it. E no reach like that. But now things too dear. We marketer, we dey suffer am. E no easy for us. You go market come today now. You wan go next week again. You go see find another money, add join money wey you wan take go. The thing tire us. Make una beg government make e help us. Because we wey dey sell, we marketer, we don tire. We no dey get sales again because of this hardship. So the thing tire us o. Make una help us. So, Mama, another very fine thing wey be say you just still shade. We just like the way you take arrange this your shop. Mama, as you just take arrange the shop, na so God go take arrange your customer, take locate you today. Amen. How much for pepper? 'Cause I dey see two different type of pepper for there. I see Benin pepper and one other. We get na two different type of pepper, akpoko and Benin pepper. Like the akpoko pepper now, the thing, everything just dey. Even pepper now, na e come even worse at now, this January. Like price wey I take buy December now, I surprise I enter market January now, the price change. Like akpoko pepper now, before I dey buy bag 120, but now na bag is 180. If you go for Benin now, Benin pepper now, before, let's say 150, 130, but now is 200,000, two something for bag. Like cup now, 500, akpoko 400. Before we dey sell akpoko 300, 250. But now this January, things change. Things change. We tire o. Make una tell government make e see wetin e go see do. Make dem come to our aid. Make dem come help us. So, Mama, onto the price, all the prices wey you tell us now, wetin make you feel say prices of things just should go up for inside market for this January? Because me, I dey go market every week. I dey go market every week. And that every week, price must change. Every week, price dey change. So na make me know say price dey change. I dey go market every week. Like me now, this week now, I still go market. No, wetin we wan know na, wetin you feel say be the reason? Some people now, dem go say na transportation, other people go say na fuel. Wetin make you feel say be the reason? Yes, yes. Transportation contribute well well. My sister, transportation. Because when you buy small load like this, you wan carry am, driver go say make you go bring 10,000, 20,000. You no hear of fuel, fuel matter, dem no dey fit buy fuel. So na transportation na cause all this one wey we dey so. If the government go fit reduce the fuel, maybe things go come down. Shey you dey hear? Yes. So we dey suffer am. Even the drivers dem, dem still dey hear am, because when dem buy fuel, before dem from here travel come, fuel don go down. So we marketer wey dey buy load, na we dey suffer am, because you go carry your load, you no go use head take from maybe that side dey come. So make una beg government about the fuel matter, make dem carry am down. So if dem carry am down, maybe things, all these our things go come down. Because driver wey go buy fuel now, wan take work, e go still see the money come out na. So now we dey o, na the transportation dey kill us. Mama, thank you very much. Thank you so much for your time. God go bless you well well. So my people, na the matter be that for inside Uselu market. Una see wetin our mama dey sell, the crayfish and everything. And she dey of the opinion say na transportation be the reason wey make things should go up like this. But make una no forget say my name na Naomi Odua and na from Edo State Market Blog na we dey talk to you. No forget say you go subscribe to our YouTube channel, say you go also like, comment and share for our Facebook page. Na we still be people wey dey give una kampe price from inside market. My people, una well done.